Dobrodošli na Lucky Star Astrologija Channel. Evo ovaj video ćemo snimiti uz pomoć filtera, budući da mi zraka sunca lupa u čelo i baš glupo izgleda. Danas sam htjela malo nešto reći o aspektima, kako tumačiti dva planeta koja su u aspektu. Znači, prvi korak bi bio da se ne oslanjate na kuharice, da pročitate što tamo piše, uhvatite onu glavnu bit što žele prenijeti u vezi nekog aspekta, uhvatite glavne crte te energije koja se opisuje. No, život je prešarolik i ne trebamo na silu pokušavati utrpati neka značenja iz kuharica u natal određene osobe, jer nije svaka vaga otirač, niti je svaki bik jako posesivan ili škrt. Jednostavno, postoji onaj suštinski razlog zašto su dani ti primjeri u kuharicama, zašto postoje ti stereotipi u znakovima ili aspektima ili položajima u kućama. Zato što je to takva energija koja se najčešće izražava na taj način, kroz taj oblik neki. Recimo, vaga je jako usmjerena na odnose, pa će se prije desiti da sebe stavi na drugo mjesto nego recimo vodenjak, ili riba nema granice, pa će se lakše desiti da ne brine dovoljno o sebi ili da je nerazumna, da brije na gluposti i sl. Znači, kad tumačimo aspekte, maknemo taj pritisak da baš moramo utrpati neko značenje i pogledajmo ta dva planeta zasebno. Što oni znače u pozitivnom, što znače u negativnom. Možemo uzeti list papira pa napisati sve što nam padne na pamet u vezi ta dva planeta i na taj način malo i sami razmisliti. Sljedeće što je dosta bitno, trebali bi maknuti neke oštre granice između razlika konjunkcija, kvadrat, opozicija, zato što u praksi više dijelimo aspekte na one intenzivnije, znači konjunkcija, kvadrat, opozicija, i one manje intenzivne, sekstil i trigon. S tim da moramo imati na umu o kojim se planetima radi, naravno. Previše dobrog može donijeti i loše manifestacije. Možemo uzeti na primjer Sunce Saturn. Sad, da li se radi o konjunkciji, opoziciji ili kvadratu, većina nekih osobina te osobe i vanjskih događaja koje će ona privući u život će biti više manje isti, s tim da konjunkcija obično bude malo intenzivnija. Mada opet i tu moramo uzeti u obzir, ako se radi o kvadratu ili opoziciji, da li je jako uzak orbis, da li se nalaze na uglovima karte ili su povezani s još nekim osobnim planetima, znači sve gledamo. Trigon i sekstil gledam kao pomoćne aspekte, oni mi ne nose glavni ton, oni ublažavaju, olakšavaju, modificiraju, daju još tonova tom dijelu ličnosti, no sami po sebi ne nose glavnu priču. Recimo, ako imate trigon Neptuna i Venere, nećete samo zbog toga biti veliki umjetnik, znači tu mora postojati još stvari, moraju biti oni u nekakvom velikom trigonu ili opet na uglovima, povezani sa osobnim planetima i sl. Još jedna bitna stvar, iako su trigon i sekstil navodno dobri, to jest harmonični aspekti, i oni mogu postati vrlo zeznuti, pogotovo ako se radi o vanjskom planetu i jednom osobnom. Znači, imate na primjer Mars sekstil Neptun, koji izgleda kao blago ili harmonično, no onda vam dođe Neptunov tranzit na Marsa ili Mars dobije aspekt neki u progresijama i na kraju imate manifestaciju koja više liči na to kao da su ta dva planeta u opoziciji ili u kvadratu ili čak u konjunkciji. Znači, bude neko baš intenzivno iskustvo, nekakva prevara, manipulacije, čudna iskustva u seksualnosti. Ili imate Plutona i Veneru u sekstilu, recimo jedan od njih se nalazi u 12. kući i onda vam dođe tranzit ili progresija koja to pokrene i iskustvo bude baš kao da su u kvadratu, znači neko teže ljubavno iskustvo, gubitak ili tako nešto. Ok, znači nakon što smo razmislili o pozitivnim i negativnim značenjima ta dva planeta, onda pogledamo što je njima zajedničko. Jer to što im je zajedničko, to će biti naglašenije i za to možemo biti prilično sigurni da će se izraziti. Naprimjer, ako imamo Marsa i Urana u aspektu,
onda će sigurno biti pojačane neke teme poput individualizma, želje za slobodom, malo nestrpljenja, ili ako su Venera i Jupiter, onda su to užici, ljubkost u karakteru, možda materializam, ili Jupiter i Uran bi dali uvijek nekakvu otvorenost novom, filozofski pogled, idealizam, možda nepraktičnost. I onda te osobine i teme pogledamo u svojim pozitivnim krajnostima i u svojim negativnim, jer svaka priča ima dvije strane. Znači Mars i Uran nam daju nekakav angažman, jaku volju, odlučnost, ali isto tako nam daju nestrpljenje, mogu biti neosjetljivi na osjećaje onih koji su oko njih, mogu previdjeti neke korake, biti brzopleti i slično i sa Venerom i Jupiterom. Znači estetika, umjetnički talenti, sve ono što je lijepo će biti naglašeno, ali isto tako mogu biti hedonisti, ljenčine, pošto su oba ta planeta takvi sami po sebi. U nekim dijelovima života ćete vidjeti izražavanje tih, ajmo reći, pozitivnih strana, na nekim područjima ili u drugim dijelovima života ćete vidjeti izražavanja negativnih. Ništa nije crno-bijelo, to nam život svaki dan pokazuje, tako i sa aspektima u natalnoj karti. I zadnji dio, mada on treba biti naravno ukomponiran od početka, su znakovi i kuće tih planeta. Znači gledamo da li će znak i kuća podržati ta značenja ili će ih možda malo ublažiti. Naprimjer, ako imamo Saturn konjunkcija Mars u Jarcu, njih dvoje će biti puno oštriji, odlučniji, hladniji, ajmo reći, iako su oni tamo u Jarcu oboje dobro postavljeni. Dok će recimo isto ta konjunkcija u znaku Riba biti malo blaža, malo razvodnjena. I ona grubost u Jarcu nije loša sama po sebi, naravno ovisi od osobe na koji način ju koristi. No isto tako, čak i ako znak i kuća baš ne podržavaju tu priču, kao recimo Mars i Saturn u Ribama, to opet neće izbrisati sva značenja te konjunkcije, jer Mars, Saturn su Mars i Saturn, koliko god da su razvodnjeni u Ribama, oni će uvijek imati taj jedan dio svoje energije. Što se tiče samih astrokuharica o aspektima, mogu preporučiti ovu tu knjigu, Sue Tompkins, Aspekti u astrologiji, nisam sigurna da li je prevedena, i James Braha, How to be a great astrologer. Evo, za početak dok učite možete si pomoći te dvije knjige i naravno trudite se sami razmišljati, povezivati, tako ćete imati puno bolje tumačenje. To je to za sada o aspektima. Ako želite tumačenje možete se javiti na e-mail lucky.star.astrologija@gmail.com ili na broj telefona 091 541 8116. Pozdrav do idućeg videa!